Tere Tallinn, tere Eesti, tere head Eesti Laulu vaatajad. Alati on olemas skeptikud, kes arvavad, et Eesti Laulu žürii pole õiglane, et telefoni hääletus pole õiglane. Ja puhtalt sellepärast olengi mina tulnud siia T1 kaubanduskeskusesse, et rääkida lihtsate inimestega Eesti Laulust. Kellele või mis laulule nemad siis sel aastal pöialt hoiavad. Vaatame meil inimesed. Siin on üks härra, võib-olla teeme kohe alguses temale ka juttu. Küsime, kes on tema lemmikuks. Tere, kas tohib teid põgusaks, põgusaks hetkeks paluda? Põgusaks hetkeks ikka võib. Oh! Mul on teile väga lihtne küsimus. Okei. Okay. Te olete Tõnis Niinemetsaks. See ma olen, jah. Ma olen väga suur fänn. Aitäh. Mulle kõik asjad meelde. Kas ma tohin piki teha? Lihtsalt Insta natukene karjub selle järgi. Või... No, kui ta juba karjub, siis teeme. Teeme siit ja teeme siukse tavalisem alguses. Ja. Nii, aitäh. Nüüd mingi vihas on ka. Ja nüüd lihtsalt mingi lolliks tehke mingi naljapilt. Erinevad. Aitäh. Palun. Minu küsimus väga lihtne teile. Räägime... Üsna ühesuguse näoga olete iga pildi peal. Aitäh, teie olete õnneks väga mitmekesine. Tahaks rääkida korraks Eesti Laulust. Kas on mõni teie artist teil sel aastal lemmik? Ei ole. Aitäh, kiire ja konkreetse vastuse. Aga äkki on siis mõni artist või lugu, mis paneb kohe nina krimpsutama? On mõni, mis paneb... Nina krimpsutama. Kas mul on ninaga... Nina on krimpsus või? Ei, ninaga on kõik väga hästi. Ninaga on hästi, aga millega ei ole hästi, tähendab... Mina ütleks, et kõigega on hästi. Millest te nüüd räägite? See teeb nagu natuke murelikult. Ei pea muret tundma. Nii mina kui televaataja näeme, et kõik on tegelikult... Okei. Te ei pea muretsema. Okei. Vabandage härra, te kõik on väga hästi. Alfonso, mul on praegu Ninemets külje peal, ütleb, et mul on nägu valesti. Ma ei ole, ei, kindlasti veel. Ma olen skalpell valmis, ma tulen täna laua peale. Ära räägi mulle seda riski juttu, eks ole? Aitäh, Tõnis, et sa selle välja tõid. Ma olen praegu siin kaubakeskuses ja ma saan siit selles mõttes ilmselt nagu varsti. Teil on... Jumal, ei ole minu päev. Teil on midagi. Midagi on siis juba taskusse läinud. Võib-olla härra, nagu ka paljud Eesti inimesed ja mina kaasa arvatud, hoiab pealt kõikidele artistidele. Tagasi suuralli.